Masih barang Putra Indra Muda Kang anak wawang matur tara thank you sing dari Cilandak anak wawang Mama Pandu majikan ngomong sing paling boral sayang Mama ya pipi kangen saya Mama ya pipi kenang apa kula demeni ngetika padahal warung kakang wis rumah tangga tapi angat tibi bisa kan go dibohongi tetep mengaksa najan wis duwe rabi Mama e pipi kang rasanya Mama e pipi kang rasanya Mama e pipi wong sing paling eman dhewe kang rasanya Mama e Pandu wong Cilandak pribasane wong ngedemen selalu kekaton selalu kebayang tapi nyatane cinta gawe gelap mata mung bisa demeni li bisa duweni Kang Dito sayang wong sing paling eman Kang Dito Mama Ibu Kang Dito Mama Ibu Kang Dito Mama Ibu Kang Dito Mama Ibu Mama Bunga Mama Bibi Kang Rasjania Mama Bibi sayang Mama Bibi Mama Pandu dalan-dalan nok depi wong hargelis nok depi nangapa kudu terjadi temen wong duwe rabi bisa kaki siji cukup tek pendem ning ati Mimi Aulia Mimi Aulia Mimi Aulia Mimi Aulia sayang Mimi Aulia nok depi sing deui haur gelis kula kan rangesan kakang wis duwe keluarga cuma bisa mendem mungkin bisa bareng maksa anggar bisa sunutupi rasa Mimi Aulia pribasane wong demen teh bibit selalu kekatonan teh bibit sayang teh bibit ingat bae ning kakang teh bibit selalu kebayang Mimi Rere aduh Mimi Rere ku sayang wong sing paling eman Mimi Rere sayang wong sing paling borat Mimi Rere terus wong sing paling eman dewe Mimi Rere ala tobat Mimi Rere sayang Mimi Rere kanggo kelalen iya Mimi Aulia sayang Mimi Aulia kanggo teh bibit sing duwe basreng nangapa kudu terjadi demen wong duwe rabi bisa jadi siji Mimi sama mi cukup tek pendem ning ati Mimi Wayu sayang Mimi Agung Mimi Wayu sing paling eman deok sing bebas rek Mimi Wayu Mimi Agung matur kesuwun kula jan rangesan kakang wis duwe keluarga cuma bisa mendem mungkin bisa bareng aja maksa anggar bisa
padahal weruh kakang wis rumah tangga tapi ati bisa kanggo dibohongi anggar tetep maksa najan wis duwe rabi. Matur kasih. Oke Regen, kita kebersamaan kita di